Kita tanan. Di mangod ta maglisod kun maningkamot rata. Parehan yo. Maningkamot ni para makakopras. Sa tarong na pamaagi. Sakto na. Kawa ba dayo? Buhi mangod. Buhi. Basta maningkamot lang. Kamu mga tapulan. Maningkamot mo ayaw mo pasalig sa inyong ginikanan. Okay. Nood na. Magsalig mo na. Tawa kami, naningkamot mi. Misan, gabi na mo kakuhan. Ang gabi kahoy, basa Kahoy. kwarta, paningkamutan gyapon namo. Nikamutan. Basta dili lamang manghilabot sa kuhan. Dili mangawat, dili Labot sa Yawak!